Piali, no toca lilical tonac. Ashan tlen tlasco tonali ticatej ipan tonali ome kiawitl. Hoy, desde el mediodía, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la segunda casilla de la 13ª. El tonali es ome kiawitl, 2, lluvia. Una coordenada del rumbo del poniente del Cihuatlampa, el de las mujeres, el color es el negro. Hoy estoy en una combinación, miren, con esta blusa hermosa del negro con el azul. Kiawitl es la lluvia y la representación de Kiawitl muchas veces es el rostro completo de Tlaloc y otras su bigotera. Bueno, Kiawitl es ese licor fertilizador de la tierra. Es una manifestación de Tlaloc, obviamente. Y cuando esta lluvia toca la tierra y corre, entonces es Chalchiutlicue. Y esta tierra maravillosa, que se nutre y se fertiliza y se tona con esta lluvia divina, hoy se hace presente en el numeral 2. Es Tlaltecutli. Esta señora, recuerden que nace a partir del Zipacli. Es la tierra maravillosa que nos soporta, que nos contiene, que nos alimenta, en donde dejamos nuestra impronta. Tlaltecutli viene acompañada de un ave preciosa, pequeñita, con un piquito que es una misma espina de jade. Es el Quetzalhuitzilin, el colibrí precioso. Y Kiawitl tiene como regente a Tonatiuh, nuestro sol, el que va tonando, el que nos carga de tona cuando estamos en este momento del despierto disfrutando la vida. El señor de la noche es una advocación de Yayauqui Tezcatlipoca, es Istli, el que tiene una patita sobre la montaña y por cierto que su patita es un tecpatl. Todavía estamos con esa esencia, Recuerden que Tecpatl, como es la 13ª Tecpatl, nos va a acompañar durante todos los 13 Tonaltin. Bueno, pues esta luz de la conciencia la trae aquí Istli y la tiene sobre la montaña, es decir, conciencia de que tenemos que vivir plenamente mostrando nuestra esencia divina. Y la otra patita que ha sido comida por el Zipacli para atraparlo y hacer a esta diosa preciosa la tierra, dicen por ahí, dicen que Tlaltecutli, pues nosotros sabemos que todos los númenes, incluso nosotros, tenemos una parte femenina y una parte masculina. Bueno, pues así es Tlaltecutli, por eso dicen la Tlaltecutli. Este númen maravilloso le devoró el Zipacli, la patita a Yayauqui Tezcatlipoca y entonces surge Tlaltecutli. Bueno, pues esa patita está dentro del agua, porque el agua tiene memoria, el agua es un espejo también en el que podemos mirarnos y encontrar nuestra esencia divina. Bueno, pues para acompañar esta lectura, estas palabras. El aliento divino se derrama, líquido sagrado que despierta a la tierra, a Tlaltecutli, nuestra madre sedienta. Es la lluvia que desciende para desposarse con la luz de Tonatiuh, nuestro sol, y de esa danza fugaz nace un arco iris, promesa efímera que tiñe la existencia. Esta agua es el origen de los ríos, serpientes de cristal que cantan su camino hacia el mar. Es el torrente que arrastra la memoria del cosmos, pues cada gota guarda el corazón helado de la nube, el eco de un relámpago pasado. Es la lluvia que bebemos para que esa memoria cósmica nos recorra las venas. Es diluvio de ideas, pétalos que llueven en el espíritu, en el corazón, en la entraña, notas de una música ancestral que embriaga los sentidos. Allá, en el espejo tembloroso de una charca, un Quetzalhuitzilin, joya viviente, colibrí sagrado y precioso, se purifica. Sus alas no tiemblan de frío, sino de éxtasis, celebrando el don del cielo, el don de Tlaloc. Y sobre mi propia piel, empapada por esta caricia del Señor del agua que nos contiene, cada gota me inviste con un nombre nuevo. Ya no soy yo, sino el barro que recibe, soy Tlaltecutli,
la tierra que bebe. Soy Tonatiuh, el sol fragmentado en el agua. Soy Istli, el filo del rayo en la obsidiana. Así, Omequiahuitl es el llamado a encontrar esa voz que florece en el silencio, aprender a nadar en el desierto del espíritu. Es una invitación a escuchar no solo la palabra, sino el murmullo que se esconde tras ella, a leer los símbolos que la naturaleza escribe en el viento y la piedra. Es el arte de contemplar la tormenta para hallar en ella todos los matices del espíritu, la furia, la calma, la melancolía, el renacer. Es permitir que la lluvia interior disuelva las rocas del miedo y la ira, para decodificar el lenguaje cifrado de los sueños. Es finalmente dejar de luchar, sumergirse en el gran río de la vida, sincronizando el pulso de nuestras venas con el pulso del aguacero. Porque la lluvia no solo cae, compone una sinfonía, y en su belleza cada gota es una nota que canta nuestro verdadero nombre. Nuestro conjuro para este Tonali, Omequiahuitl, es el siguiente. Hoy yo mismo soy Omequiahuitl, la lluvia que compone la melodía que al caer convoca a los demás a una danza gloriosa. Soy la lluvia que al caer teje con colores al besar a Tonatiuh el horizonte. Soy el catalizador que despierta la imaginación y los sentidos. Soy en esencia la creatividad que convierte mi existencia en una nueva realidad. Quiero mandar un fuerte abrazo a todos aquellos que son Kiawik, que son lluvia. Sé que a veces la ira, la rabia contenida nos hace ser una lluvia fría que incluso trae granizo y golpea con fuerza. Que ese golpe nos despierte, nos haga conscientes de que cada experiencia de la vida nos ayuda a crecer, a ser fértiles. Y si somos una lluvia que se mueve desde el amor, desde la ternura, desde la alegría, bueno, pues que esta lluvia sea una caricia divina que nos recuerde que estamos aquí para mostrar nuestra grandeza. Hoy, cuando te des un baño, cuando te acerques al agua, cuando la bebas, di lo siguiente. Si algo olvidé, que se muestre. Si algo no sané, que se libere. Si algo no fui, que se recuerde. Y esta lluvia de Tlaloc nos hará fértiles, igual que lo es hoy la señora Tlaltecutli, que danza con el sol frente al espejo que es Istli. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Ponte la lluvia en el pensamiento, en el corazón, en la entrada. Yo ya me la puse aquí, en estos hermosos aretes. Timotasque Mostla.